Ministériu Defeza entrega ona karreta tátika 10 ba Komandu F-FDTL. Serimónia entrega karreta tátika 10 ne'e realiza iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kinta-feira, loron 9 fulan Janeiru, tinan 2025. Hafoin entrega, Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Pedro Klamar Fuik hateten, akizisaun ba karreta 10 ne'e iha mudansa objetu husi karreta tátika apoiu kombate ba fali karreta tátika apoiu administrativa. Ida-ne'e mós hola parte iha objetivu estratéjiku oinsá moderniza no profisionaliza Forsa Armada sira. Iha fulan hirak ba kotuk, kuandu fulan hirak, fulan ida, sei parte husi orsamentu tinan kotuk nian, ita halo akizisaun ba karreta 10 ne'e, husi mudansa de objetu ba karreta tátika de apoiu kombate, fila fali ba karreta tátika de apoiu administrativa. Ida-ne'e mós halo parte iha ita-nia objetivu estratéjiku atu oinsá maka moderniza ita-nia Forsas Armadas i atu oinsá maka profisionaliza ita-nia Forsas Armadas. Iha fulan hirak ba kotuk ita ko'alia, depois de vizita unidade, ita haree difikuldade sira-ne'e hotu. Iha loron hira ba mai tan, ita komemora loron transformasaun FALINTIL ba FALINTIL F-FDTL. Transformasaun ne'e la'ós fasil, transformasaun ne'e difisil, ita tau objetivu para ita atu bele alkansa, define estratéjia hotu-hotu para bele realiza objetivus, la'ós fasil, maibé ita halo neineik. Iha fatin hanesan, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, agradese ba Ministru Defeza, tanba bele apoiu tan karreta tátika sira-ne'e. Husi karreta hirak ne'e, bele garante asaun di'ak husi militár sira iha futuru. Tanba ne'e maka meiu sira ne'ebé fó, ami hanoin katak obrigadu, tanba ita-boot fó, i ita-boot sira koñesedór profundu situasaun ida-ne'e nian, funsionáriu sira, diretór sira ne'ebé barak iha Ministériu Defeza mós ita-boot sira koñese. Ha'u apela ba ita-boot para ita servisu maka'as. Koordenasaun ne'e maka'as para ita bele minimiza atividade sira-ne'e hotu. Se lae ita hanesan be, ita-nia forsa ne'e, ita-nia instituisaun ne'e, ita bele dehan hanesan ne'e, hanesan kia sira be, husi fó tun mai be, hanesan ne'e, kose be produtu kosmétiku ne'e. Ita bele hanesan ne'e. Tanba ao fim ao cabo iha laran ne'e, buat ladún loos. Tanba ne'e mak ha'u ezije beibeik, ha'u lori autoridade ne'ebé ha'u iha, autoridade morál no legál ne'ebé ha'u iha, ha'u ezije ba ita-boot sira para hala'o nafatin ida-ne'e. Ne'ebé meiu sira-ne'e, ami agradese barak, tanba atu fó, iha fó para depois ita halo asaun ne'e komandu ne'e bele halo. Komandu, kontrolu, kadeira komandu tenke funsiona desde Xefe do Estadu Maiór Jenerál to'o iha komandante seksaun ne'ebá. Kuandu ne'e la halo, mak ne'e mak problema. Tanba meius la iha, kondisoens ita la fó, entaun ne'e mak hanesan ne'ebé kondisoens sira-ne'e mai, ida-ne'e normalmente atu ba uza ba komandante sira tátiku. Tátiku liu. Ne'e presiza halo atividade, i la'ós atu ba privatiza fali. Para ke karreta ne'e lori fali ba uma, ita uluk iha ona polítika ida le uzu de meiu sira. Mas ita sei hamoris fila fali diretiva, para depois ne'ebé mak orgániku ne'e tenke orgániku de'it. Se lei iha ona, sei tenta para implementa. Moderniza no profisionaliza ne'e implika iha implementasaun de leis no regras. Ne'ebé ita hotu ne'e, ne'ebé ne'e husu komprensaun ba ema hotu, forsa sira, para depois hanesan ita bele implementa lei sira-ne'e, regulamentu para ita bele barani hatete ne'ebé ami sira ne'ebé hanesan atu reforma ba ona, ne'e pelumenus valeu a pena ami hela kleur ne'e, mas halo buat ne'ebé di'ak. Ami kuda fini ne'ebé di'ak, fatuk ne'ebé ami hatuur, aliserse ne'ebé ami tau buat ne'ebé di'ak. I ida-ne'e atu halo, ita-nia korrespondénsia esforsu tenke. Entretantu, Xefe Estadu mós husu ba funsionáriu Ministériu Defeza sira tenke koopera di'ak ho F-FDTL, atu nune'e lori instituisaun F-FDTL ba futuru ne'ebé di'ak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.